David Murasing hai achainai thwinai, neta phainai thangnai. Phiyaba Tiprasa dopha kwthang tongna nangnai se. Hingke Tiprasa dopha kwthang tongna nangnai, ar Tiprasa dopha mwthangwi narwkna thangkha khe generation by generation komorya sak jora twi chwng choba khaima thangnai kwthang tongna bagwi, ar yokya sak jora twi yokna bagwi chwng chatiyokma thangnai. Ar omono swngcharni niyom, swngcharni niyomo kaisa raida tong, scientific raida, amo wngkha the theory of survival is the struggle for existence. Thinango kwthang tongna khe choba khainai ma thangnai, kwthang tongphlaina bagwi choba kechengya sak jora twi, plus choba kwplai wngya sak jora twi choba khaima thangnai, tei kunu chini alternative solution kwrwi. Chini solution hwnkhe abono ekmatro upai choba khaina nangnai. David Murasing James thangnai phainai, kintu Tiprasa komorya wngna nangnai se, jati dopha komorya wngna nangnai. O jati dophani alternative solution, permanent solution ni bagwi Delhi jora je padel yatra khaimani, omo just beginning se. Phiyaba yokya sak jora twi choba ma khainai. Chini goal Delhi o himwi phai dhorna rwnani ya. Chini goal hwnkha khe chini permanent solution no chini Tiprasa chwng hoito baksa saimaya na. Para o twi ma nungya. Bormura hachugo twi ma nungya. Hatai kotoro twi ma nungya. Longtrai twi ma nungya, borok chwngno mineral water twi khan rohor ang himwi thangkho. Din hajira kwrwi miya kandri phalinai lama kinar kinaro 200-300 taka dino income kwrwi. Chwng kwbangma Tiprasa rok kisa misa chuknai rok. Onek borok yathek bai se ekha bai se bwswk hinwi nini omo dam bwswk hinwi. Borok ano ok kuplung khe mai charwi rohoro. Boni a 200 taka hajira kwrwi jaga 500, 1000 chubai rwi rohoro. Boni hamjakma, boni donation, borokni wish tei boni surimani amo bai se tini ang oro sokphaio. Students, youths tei jara berojgar tongnai, Delhi, Bangalore, Shillong, Guwahati, nijeni hao rojgar maya wngwi phataro thangwi rojgar ni bagwi nai seleng khatogwi ma tongnai bibhinno profession o. Borok lama o kabwi truck driver wngthung, taxi driver wngthung, buini hotel o samung khanai wngthung, kebo chubakha, kebo lama o kwbagwi kabwi rohorkha, kebo charwi rohorkha. Borokni aswk je yoknani muchungmani, tei borokni amswk je blessing, tei borokni amswk je hamjakma, tei yoknani muchungma se yokma, bono dukho birmanni kosto. Amoni samo, o je yathek himwi phaimani omo kichu hai se. Dorkar hwnkha khe Telangana rajyo mana phro joto political parties thansa wngkha se Telangana ni favor o. Kintu chini Tiprasa ni politician rok joto tabuk favor wngya kho, joto thansa wngwi maya kho ni bagwi chwng yogwi maya kho. Thansa wngkha khe klaisa se. Kintu wngya sak chwng choba ma khainai, ar chini politician no thansa khaina bagwi ma chaitok lainai, tini phaiya, khwna borok phaiya nai se. Tini hamya sai tongo, khwna borokni nogo yathek romwi khulumwi phano borokno ma koboknai kabui phano. Ang thangnai, tei Tiprasa rok ma thangnai, jara dophano thansa khai chabwi nai, phiyoknani muchung jakya, politics simi thwngna muchung, borok nogo chwng thangwi nai, yathek khulumwi ma kapnai pal pal. Thanglainai. Amtwi bai phano wngya khe dorkar nang khe Telangana ni hai. Amtwi violence khai sama kok ya nang khang khe nijeni bwsago lugui phano chwng protest khai phano itihas toiri khai phano dophano phiyoknani bagwi chwng ma chakhe. Karon dophano phiyoknani bagwi thwi kolom twini loge, kolom twini loge thwi phano marnai jorao. Tini to Mahatma Gandhi ni lamano follow khai tongo as a Indian. India bisingo Mahatma Gandhi simi ya, Bhagat Singh, Netaji Subhash Chandra Bose bo tongo, muitu narwkna nangnai. So, tini Mahatma Gandhi tongo, upai kwrwi hwnkha khe Netaji Subhash Chandra Bose, Bhagat Singh ni lama phano ma romlai, Prafulla Chaki ni lama phano ma romlai. Haino hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha, haino hai dadak sidak mapli kasai phaikha social media o mokol baithang eba kok baithang dadak sidak mapli. Hinkhe tei tabuk tabuk chwngno puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mapli bo hai wngno. Hinkhe tei tabuk tabuk chwng tinini mapli go bai se. Haino belai kheno tini salo chini Sir David Murasing chini tei Tiprasa lukurokno belai kheno chini tei Tiprasani manthaino twinai kubui kokno sawi khwnarikha eba bo hai belaino nangkukmani kokno kaham khe srai srai khe sawi khwnarikha. Tamni bwlao bai khe chini Tiprasani manthai je manya sak chwng choba khlaiwi ma thangnai hinwi eba obo hai kokthairokno twiwi bo chini Sir David Murasing kubui kokno sawi khwnarikha. Hinkhe tei tabuk tabuk chwngno mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phari hinkhe tei tabuk tabuk chwng se bisi kok sayawi tini salo chini Sir David Murasing chini tei tabuk tabuk chwngno tamoni kok kwcharkha eba chini tei Tiprasa dophani neta montri rokno tamoni kok kobokha abono twi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaina. Bini kokni bisingtwi eba mapli bisingtwi. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mangpili no. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, thapla chawi komordi. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Nokha somchawi pherang kogwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lamtai koroliya. Kubui kothoma swiwi kwlangnai kha kwlamni thwi bai. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwimaya khe kwmai thangdi. Chini specially Delhi Tiprasa team rokno belai khatungkha, tongthokha, tai borokno kha kaham bai khe chwng haino hai chobani chibai yapharo. Chwng saimano thanai 5th July 2025 bo chini brother David Murasing ni leadership o Delhi, Agartala to Delhi pedal yatra chengjak kha. O pedal yatra ni distance prai 2500 kilometers tongo. Tai borok 5th July ni simi chengwi tini hai salo, tini 6th September 2025 borok Delhi o phai sok paikha. Tai Delhi o phai sok paimani logi logi no chini Delhi Tiprasa rok aswk khe khatung khaja khai borokno receive khlainani bagwi, welcome khlainani bagwi, kha kaham janoknani bagwi, tei borokni full support extend khlainani bagwi borok bo o jaga phai sok paikha, am bagwi borokno belai belai khe hambai. Chwng obono news twi chwng saimankha, kokdukni bisingtwi tei borok bai kwrwnglaima bisingtwi, je dino 5th July 2025 o chini brother David Agartala ni simi bini team rokno twiwi pedal yatra chengkha. A din ni simi no Delhi Tiprasa team rok joto kha baksa, thansa, pal baksa khaiwi kok chaplaimani bisingtwi borokno o jaga phaiwi kunu kami khlaiya khlainani bagwi tai joto tongnani subida hoite borok bai coordinate khlainani bagwi, program success khlainani bagwi borok kha chongjak hwnwi chwng saimankha. Aboni bagwi Delhi Tiprasa team no belai belai khe ang kha bai khuk bai hambai ma rwo. Tangwi hwnkha hwnkhe o je choba brother David tei bini team rok khlai tongo, amo kunu dino borokni particular personal gain ni bagwi ya. Je tinta agenda eba points no twi borok tini himkha. Point number 1 hwnkha hwnkhe Tripartite Accord eba Tiprasa Accord je thanai 2nd March 2024 o sign khaimani, abono dakti dakti khai implement khainani bagwi. Point number 2 hwnkha hwnkhe Greater Tipraland, je Article 2 and 3 ni bisingtwi, Constitution of India ni bisingtwi chwng je statehood demand sani tongo Greater Tipraland, abo point number 2. Tai point number 3 hwnkhe illegal immigrants no dakti dakti khai detect khlaimani pore borokno delete khlaiwi voter list ni deport khlainani. Ang kha khaio obo particularly suru borokni demand simiya, sara Tripura ni Tiprasa rokni demand, in fact whole India ni demand hai se. Je jagao nini 856 border, kilometers border chwng share khai tongo Bangladesh bai. Kintu o Bangladesh ni, Myanmar ni, nini ayang ni nar ni borok rok je phainai rok, sudu Tripura haste o simi ya, borok Assam o thango, borok Meghalaya o thango, Mizoram o thango, Delhi hai jaga thango, Uttar Pradesh hai jaga thango, Bihar hai jaga thango. Aboni bagwi India ni jotto borok je nangwi tongmani a khorang no borok tini tubui phaikha, aboni bagwi chwng belai belai khe hambai hai si. Tai omono koinani muchungo je 9 tarikh o, 9 September o chwng Jantar Mantar o kaisa kotorma chwng sit-in demonstration khlaijaknai. O sit-in demonstration o Tripura rajyoni kwbangma MLAs, kwbangma ministers, EM, MDCs rokno bo haino hai invitation letter hojakkha. Tai chwng kokdukni bisingtwi obo bo chwng saimankha je borok bo somorthon khainani bagwi 9 September ni salo Delhi ni Jantar Mantar o phai tongo. Tabuk chwng koinai Delhi Tiprasa rokno, borokno welcome khlainani bagwi, specially borok welcome khlainai chini brother David, tai bini team o jagao tongo, chini former CM chini sir Buddha Debbarma bobo tongo, chini TWF ni belai khe tang kwrwng, tang tongnai, samung tang tongnai chini madam Kajoli Debbarma, taibo tongo chini Ata Rathindra Jamatia, taibo bini teams rok, borokno tabuk chwng welcome khlaina bagwi Delhi Tiprasa rokni leaders rokno tai borokni warriors rokno ang koijao hai se. Hambai. Hingke chwng tini belai khe tak chwng jotono photo kaisa nalai ene all together phaibai de. Jotono Delhi Tiprasa rok welcome khlaima bagwi borno paiphlaiya hambai. Tei hamjakma. Hai phano kaisa kok sana muchungo ang. Abo Delhi o phai sok phaimani abo chini achievement hai se. Abo chini goal bo hai se. Chini goal wngkha permanent solution for the Tiprasa nation. David Murasing hai achainai thwinai, neta phainai thangnai. Phiya ba Tiprasa dopha kwthang tongna nangnai se. Tiprasa dopha kwthang tongna nangnai, ar Tiprasa dopha mwthangwi narwkna thangkha khe generation by generation komor yasak jora twi chwng choba khaima thangnai kwthang thangna bagwi, ar yok yasak jora twi yokna bagwi chwng chatiyokma thangnai. Ar omono swngcharni niyom, swngcharni niyomo kaisa raida tong, scientific raida, amo wngkha the theory of survival is the struggle for existence. Thinango kwthang tongna khe choba khainai ma thangnai, kwthang tongphlaina bagwi choba kechengni yasak jora twi, plus choba kwplai wngya sak jora twi choba khaima thangnai, tei kunu chini alternative solution kwrwi. Chini solution hwnkhe abono ekmatro upai choba khaina nangnai. David Murasing James thangnai phainai, kintu Tiprasa komor yangna nangnai se, jati dopha komor yangna nangnai. O jati dophani alternative solution, permanent solution ni bagwi Delhi jora je padel yatra khaimani, omo just beginning se. Phiya ba yok yasak jora twi choba ma khainai. Chini goal Delhi o himwi phai dorna rwnani ya. Chini goal hwnkha khe chini permanent solution no chini Tiprasa chwng hoito baksa saimaya na. Para o twi ma nungya. Bormura hachugo twi ma nungya. Hatai kotoro twi ma nungya. Longtrai twi ma nungya, borok chwngno mineral water twi khan rohor ang himwi thangkho. Din hajira kwrwi miya kandri phalinai lama kinar kinaro 200-300 taka dino income kwrwi. Chwng kwbangma Tiprasa rok kisa misa chuknai rok. Onek borok yathek bai se ekha bai se bwswk hinwi nini omo dam bwswk hinwi. Borok ano ok kuplung khe mai charwi rohoro. Boni a 200 taka hajira kwrwi jaga 500, 1000 chubai rwi rohoro. Boni hamjakma, boni donation, borokni wish tei boni surimani amo bai se tini ang oro sokphaio. Students, youths tei jara berojgar tongnai, Delhi, Bangalore, Shillong, Guwahati, nijeni hao rojgar maya wngwi phataro thangwi rojgar ni bagwi nai seleng khatogwi ma tongnai bibhinno profession o. Borok lama o kabui truck driver wngthung, taxi driver wngthung, buini hotel o samung tangnai wngthung, kebo chubakha, kebo lama o kwbagwi kabui rohorkha, kebo charwi rohorkha. Borokni aswk je yoknani muchungmani, tei borokni amswk je blessing, tei borokni amswk je hamjakma, tei yoknani muchungma se yokma, bono dukho birmanni kosto. Amoni samo, o je yathek himwi phaimani obo kichu hai se. Dorkar hwnkha khe Telangana rajyo mana phro joto political parties thansa wngkha se Telangana ni favor o. Kintu chini Tiprasa ni politician rok joto tabuk favor wngya kho. joto thansa wngwi maya khoni bagwi chwng yogwi maya. Thansa wngya khe kwlaisa se. Kintu wngya sak chwng choba ma khainai, ar chini politician no thansa khaina bagwi ma chaitok lainai, tini phaiya, khwna borok phaiya nai se. Tini hamya sai tongo, khwna borokni nogo yathek romwi khulumwi phano borokno ma koboknai kabui phano. Ang thangnai, tei to Tiprasa rok ma thangnai, jara dophano thansa khai chabwi nai, phiyoknani muchung jakya, politics simi thwngna muchung, borok nogo chwng thangwi nai, yathek rok khulumwi ma kapnai pal pal. Thanglainai. Amtwi bai phano wngya khe dorkar nangkhe Telangana ni hai. Amtwi violence khai sama kok ya nangkha khe nijini bwsago luwi phano chwng protest khai phano itihas toiri khai phano dophano phiyoknani bagwi chwng ma chaitongnai. Karon dophano phiyoknani bagwi thwi kolom twini loge, kolom twini loge thwi phano marnai jorao. Tini to Mahatma Gandhi ni lamano follow khai tongo as a Indian. India bisingo Mahatma Gandhi simi ya Bhagat Singh, Netaji Subhash Chandra Bose bo tongo, muitu narwkna nangnai. So, tini Mahatma Gandhi tongo, upai kwrwi hwnkhe Netaji Subhash Chandra Bose, Bhagat Singh ni lama phano ma romlai, Prafulla Chaki ni lama phano ma romlai. Hambai. Jotono.